lagip ti napalabas. May samanan anaimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adomdomngag. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta ikan biyagita kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan amayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan amayra. May saakmat kadagiti naadik iti drama. Isu nga minan tinagbalin a background music ko, kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner, dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko, may papan kan ayat. Nga iso ti puon ken makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Best! Oh, Best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pa'y laang nga rodita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Best. No problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa'y matkit di, When Best. O ala, agawaam nga rod nga ilappas ti ko na mga ilappas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Best. Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, Best? When Best, sobra. Magustwak launay. Makarelate ak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod, Best, ang nabisi na anak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Best. May ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant, Best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sikaman, Bes. Mabalin matkit di tapno saan nga iso tikan kanan ta. When Best, mapantay ti da ijay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Bes. You're the boss. Mala, mabanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsakan na makakita manan ken ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asanta nagkita Wan nga rod, buddy. Ay kasi tisigod awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka matan? Ay kas itisigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta matan ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Nay mo laki tinagasgasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kung nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agindidi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mat, awan kadwak. Isong awan pa nga rod ba't nobyak. Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 iti rabi aging gaita awan pala ang jay anak ta bakay. Wan nga rod lakay.
Nalabit ang naibasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No, di na pa lang amin nag-asawa ka na Jeffrey. Ha, ay unay kalakit din ayaton nyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano a pag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Dahil sakit nga raw, bakit? Ang best friend ha. Kaya't naasawain, nasingad dahil titunggal maysa. Agpadadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na. Di isudalangan, tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya. Ngamin sigudan nga agam amaw. Tunyo. Amudan titunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti na ita. Karo ba tayo pa na Jeffrey? O sana na mayadayo ti pulay ako nada bakit? Unang anya ngay nga road. Kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti da italakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta? Ta napintas mat ni Myra. Nasingpet, kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang nga iti birukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na ka man, Tonyo. Nainkabsatan laang arot ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumetlata ti kapisi dagiti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapura, Tonyo. Bes, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaag kan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso nagsina kami itilas o iti talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod na pan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagam amota. Kamao dyanan na. Nakita ka matlangan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na ka nga nga istoryaan ni Myra kanya. Iso akas lam amo kamatan, Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami kan ni Annalyn. Ada nagiti kundaway ang maistorya ka kan kuana. Kasmat lang agsarsarita ta iti cellphone. Numaminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso husto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imot na nagkit-kita. Kat itatanag kita kan nagamamutan. Patyag nga agbalinta maten anasingad. Kas iti kinasingad yokin ni Myra. Saan ka di, Bes? Katuwa na, best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayon, amangan no kayat yu tirumuar. Adda amok ang mabalin tayo apagpalabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa, na love at first sight akmatan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di Pwera nga, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayata ko na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umaykakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama. Nda kayo matgayan.
Wad, di mo sa pa yun napuutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat ngamin di ta cellphone mo. Asino ay ti kachat-chat mo? Ni ka di Mayra? Ha? Kuha mama. Saan? Saan ani Mayra? Asino nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali manantiisam mo, iho? Anya ti kaya ti asawan, mama? Iho, kabisado ko unti garaw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam kumantibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Mga sawa kakit din, iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intulawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makay bagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kun ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam, bes? Wan, bes. Kasta ka di? O kat, anya nga'y di plano, kayat ko asawan. Ada ka di mat feelings mo kan kwa na, bes? Kinapod no na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? Wan, di mat naibagak idikan ka nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang nagbalbaliwan. Na magpaklan ngamin a chickboy day chay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best. Nagbalbaliw ka noon. Ay, paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas taan batan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marik-riknak. Kasla, agselo sakmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, ti kayat asawan da ito eh. Anya matan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Anya matan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Bes. Hello, bes. Sa dino ti ayan mo? Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan Ay, kwa, Bes. Pasensya kan Kinapudno na. Kaririing ko laag. Ay, napuyatan ak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. No di ka imawag. Ang mga nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, abes. Nadisturbo kan ikipan na turog mo. Awan anyaman na, best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita ikilaon yun. Anya? Ne, awan mo't na'y magbaga ni Jeffrey kanyak, best. Kasta ka di? Ni, naglukon. Mabiit lang nga rin tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, best. Saanan? Ang mga no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan akong asumurot.
Kababain mo't ano kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mo't anasayaan. Di ka agnanag tanasingpet ni Jeffrey, best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko, Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbagakin ka ti papandikan ni Annalyn ijilaon yon. Dayjay? Awan rumba nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang tainawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman na maawatan nak, buddy. Awan anyaman na, buddy. Aywan kayam. Plano ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan, buddy. Apay, anda ka di parikot? Ay ikwa. Ang awan matkit di, buddy. Di mat ko na maabalasang pay ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga ron, ngayam amok ka na mama. Iti kasta, matulag matin ti kalay sa amin. Narigatan, ang mga nuuna andak may ti sabali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa, saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mat makagaputap no agsangitak. Amo, manak ko. Nabayagan apalpaliiwan ka. Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madmadlaw yun. Kasano ko mga agayatak kwa na. Nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko. Siyak ti inham. Babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Amo kan marignak dagiti garaw mo. Isuad imon ilibak, anak ko. Nana? Agingkat ka ano nga ilimod mo day tamarikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. Nana? At adala ang amasaktan ka, no agtultuloy ti kastaarik nam kankwana. No apay mat ngamin akastoy matan ti marikrik nak, nanang. Apay nga itapay tadan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada ka ni Annalyn. Maawatak tirik na, manak ko. Ang umnasken nga aklo naman ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaitudin para ititong almaysa. Iso alipata mo ni Jeffrey. Padyak amasarakam tumutlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, buddy. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer kay tikawas mo. Agyaman na ka. Ngamin, pinatgam tikid daw ko si katiagbali na maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak tiagbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan to ba ng tiagbalin aninang ti umunan to nga anak mi? Ha? Sige ha. Umuna ako ni simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Agyaman ak, buddy. Awanan at talaga. Diyakon namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn.
Aklo naklatan at talaga asaan ada kami tinaytuding para iti tunggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatam. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kakat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso ti rumbang. Sigurado ka din iti da itapangedeng mo, anak ko. Wala nang. Umadayo ak, barang makalipat ak. Mayra. At adala ang amasaksak tanak no makitkitak ti kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, ajak kayat am-amuan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. Anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkidawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga agasawa. Awan rumba nga pagdanaga manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibaga. No di ti panagan-anad mo to iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatom ti panarabay na iti amin nga aramidam. Wan nanang, talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Saan na bale? Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Madayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkaromat a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita ket agayatak paylaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak to pulos malipatan. Kat sapay kuma taiwan-wan nak. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatam. Nasakit man nga marombang laeng alipata mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laeng nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laeng ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na.
Malaksid iti dayta at dapayan pamilyana. Patyak nga dantulat talalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no adalaang iti asidag mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam Mayra ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Cristina, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti na ayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas a Jactopulos malipatan. Jak may ladawan tinalaos asaem anariknak gapu kadagiti pasamak asaan ko aninamnama. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Oh, at ti kwarta manak ko. Agyaman ak nanang. Agan-anad ka iti syudad ha. Kandi mo baybay anti panagadal mo, wan? Wan nanang, sa anak mo tamakibarbar kada. Amuyo day ta. Tamanipod high school ak, balay kan pagadalan lang ti ayan ko. Nasaya at dayta anak ko. Ala, mapana ko nanang. Tamangan mawanton ti pagluganak. Ala, ingka nga rudan anak ko. Ano sama taday na ang ti kwartam ama itad ko. Tinatang abalon mo, di mo liplipatan. Awan nanang. O sige, mapana kon. Umawag ak to no nakasangpet ako ni boarding house ko. Hello, Badet, anak ko. Hello, nanang. Kumusta kayo dito, balay? Okay lang, mat, anak ko. Sika, kumusta mo ti panagadal mo dita syudad? Okay lang, mat, nanang. Naawat yung ka dito text ko itay bigat. Awan nga minon ti allowance ko, nanang. Wan, anak ko, nabasak. Ngamjak mat din nakareply. Gaputawan load ko. Iso nga inuray ko nga umawag ka. Kasta ka di? Pasensya ka na. Awan ti maipawit ko itang aldaw. Saan pa'y ngamin ang nakaibaga ni tatang yu iti kwarta kini Manong Elmer. Kun may saan pa'y ang naibiyahe jay natin tayo anak ko. Ngam di ka madanagan. Tapaman ang mailako day jay. Kun makasarita ni tatang mo tibos na. Agipaw itak adagos. O sige nanang. Di kay unay agdanag. Urayag latan ti pawit yo.
Sana bale, tadamat ni Breka agayam ko, mabalin ko ang pagbuludan no bilang laan. Agyaman nak tamaawata manak ko. Awan ang yaman na nanang. Aywan gayam. Naku na tigayam ko at tulungan na kano ang makastrag iti pagtrabahuan na. Ang mga numarigatan ka, anak ko. Saan nanang? Part-time lang matday jay. Isupay nga minapang allowance ko ti masweldo. Di kay madanagan ta kabailak da ito'y nanang. Maalang arod, agan-anad ka dita, anak ko. Asino ngay nga tanti ayabanta at tumulong kan ka amang bunag itinatang tayo lakay. Uray saklatan bakit? Kabalak mat nga uray saklang. Ngam lakay. Na mga alata iti katwak. Isupay man na natangdanan ta. Naimbag ko man o nangina tinateng. Awan mo't ang libre ang maayaban ita. Ay. Nababangamin ti presyo ita tinateng. Barang umina kumamat iti sumaruno abulan. Wan nga rod lakay. Naimbag kumamat no sarili ta timulat ta. Saan mat nga rod ta supply mat. Sana bali bakit? Agan anos na pailaang. Patsek ang makalungaw tayo tumutlaang. Kanyang naibunag ka di amin na ni Bayaw, tinateng nyo di kalsada, manang? Naibunag na siguron Diyak ngamin na pan ijay. Tanagituludak iti ubing ijay pagadanan. Kasta ka di? Sino nga iti kadwayo ang nagbunag? Awan isula ang tinagbunag. Ibagbagak ang mga la iti kadwana. Ngam isukanupay atang danan na kunanamat. Sa bagay matkid Sapay naglakat tinateng ita, manang. Wan nga rod ading ko. Sapay la kumaatang uminamat. Ay, barbareng. Hala, panawan ka pa'y manang. Inak nga rod kita ni Bayaw no naibunag na aminan. Tano saan? Tulungak, tapno maibiyahe matan. O sige, katagyaman nak ading ko. Nagsarita kayo ka din kini Manong Elmer, lakay? Awan bakit? Naimbag nga rota ng tadlata iti kwarta. Nga uray saan pa yan ang bayadan dyan natin tayo. Naimbaglaang ang tanasimpot tibos tayo ita. Awan nga rod. Makaawat ni Manong Elmer. Awan kayam. Kunak man, lumapan ka agipaw iti allowance ni Badet. Mapanak alakay. Yag mo nga roden ti mapan ko ipaw it. At iti 2,000. Ibagam iti anak ta nga anusan na pailaday ta. Wan lakay. Ala, inak nga roden iti store. Inak agpa-cash in. Sigurado nga agur-ura yan ti anak ta. Hello, Badet, anak ko. Hello, nanang. Naala kong timpaw iti ang kwarta. Nasaya at no kasta, anak ko. Ano sampay laang day tawan? Wan, nanang. Umdas da ito yung allowance ko iti nasurok at walawas. Kat, kumusta ti panagadal mo? Okay lang, mat, nanang. Manulangan alawas, ag-exam kamin. Kasapulak man ang ti pagbayad ko iti tuition fee. Ungaya man niya. Umadani man ang ti panag-exam yo. Ala, di ka madanagan ta ibagakin ni tatang mo. Sapay la ko mga rod tang humina mo't tan tinatang. Uwan nga rod nanang. Tapno adamat kumasukat ti bambanog yo ka ni tatang. Aywan kayam, kumusta mat dagiti kakabsat ko, nanang? Okay da laang mo, tanak ko. Ngam adadapay laang ay iti pagadanan. Intun madamdamadapay asumangpet. Nasayat nga rod no kasta. Ala nga rodan, nanang. Adapay aramidig ang project ko. Umawag ak tumanan intun bigat. O sige anak ko, agan-anad ka dita. At titikid-kid daw manak ko. Agyamanak, nanang. Igawid mo ti agadanan. Kanti kanayon ko nga ibilbilin kan ka. Liklikam ti pan nakibarbar kada. Oo, nanang. Kinapudno na. Awan mo ti barkada. Ken makita yung mo tunggal malpas ti klase. Kat adak-adagos di ti balay. Nasaya at nukasta. Itultuloy mo day tangar aramidam. Saan ka makibarbar kada? Nang runa kadagiti amom asaan anasaya at impluensyada. Oo, nanang. Ala, ingka nanak ko. Umunakan ang mapan iji pagadalan.
Itulod kumot ni ading mo inton madamdama. Kasano itan lakay. Awan maipaw itakin ni Badet. Kat ni, dwalaangan nga aldaw kat agegsam damot to. Parikot ko nga ron dakat. Napanak ka ni Manong Elmar. Nga mawan pa'y maitin na. Ay, kasano da ito yan? Sa payawan tiyan mo ka mabalin na pagutangan. Padasak man timapan mangibaga kini Cesar. Barang ada kwarta na. Uwin nga paiso. Barang anda. Sapay naggigidtan. Maibibos pa yan ti bagas tayo. Panagbabayad pa'y itibil ti kuryente kandanong. Ala, ingkan bakit? Tapno madanon mo iji balay na. Ay, pasensya ka naman ang. Awan mo ti maipautang ko kan ka. Ay, kasano da ito yan? Ti panag-exam launay ti kaanakam. Naskan ngamin nga agbayad iti tuition na ita. Naigatang kumot ngamin iti fungicide yan abat-bati ang naglakwak itinatang ko. Ni ngay, Boss Elmar, di ka nang ibaga? Napanmat ni bayang mo. Ngam na ko na nakano nga awan pa'y maitad na ita. Maawatan mi mat tanababangarod tinatang. Amumot day jay, no addakat mang tadlat na. Nagladaw ka ngamin nga imay manang. Ala, saan nabali ading ko. Padasak man timapan kini kumari dolor. Barang adda maipautang na. Una manang, pasensya talaga. Napanakin ni ading ko Cesar. Ngam awan tinautang ko kankwa na lakay. Kasta ka di. Kasano da ito yan? Napanak matlaang kini kumarik adolor. Ngam awan matlaang. Tanagpapada tayo matitimula anatang. Unay matentikas tayo. Natawag mo. Sigurado ani badet-detan. Si kaman ti makisarita lakay. Diyak mo no anya ti baga. Ijag bumarod na kasaritak ti anak ta. Ilawlawag ko kan kuha na ti amin. Tapno maawatan na. Maawatak mat nanang, di kay ka di madanagan. Anak ko. Agsardengak pay laang iti panagadal ko, nanang. Sa nabali ta makatawan mat laang. Agtrabaho ak pay laang. Tapno makatulong ak mat laang kada kayo. Nang runa iti panagadal dagiti kakabsat ko. Ay, Sa nabali, tay tuloy kung tumanan inton umay atawan. sigurado ka kadi iti day ta desisyon mo, anak ko. Wan nanang, makita kan maasyanak unay kada kayo kan ni tatang. Ay, napasensya ka na, anak ko. Kinapod na, saan mi akayat kinitatang mo nga agsardan ka. Ngamawan mo't maaramidan mi. Talaga ngamin nga awan pangalaan mi paylaang ita. Kas itinakunak, maawatak nanang. Saan anasakit tinakam ko iti panagsardan ko. Agsubliak ijay syudad, tagtrabaho ang. Ay, agpada tangaruden nga agsardan nga agadal, friend. Wan nga rod, friend. Okay lang. Sana bali, tamay sa laang matatawan. Ituloy kong tumanan inton umay atawan. Wen ano san tapay lang tagtrabaho. Itikas ta, makaurnong tamat. Wan, friend. Maala, agawid tangaruden, friend. Itikas na, makaina na tamatan. Masapatan tumanen asumrek inton bigat. Wan, friend. Imbag man tao kila ka ni Badet asumardeng pailang iti panagadal naman ang. Wan nga rod ading ko, na imbaglaangan ta makauawat matdi ka anakam. Ay, nasingpet kan nanakam ni Badet. Amo na tiriga tibiyag. Iso am awatan na. Kit pagtrabaho na ngay ka no? Ijay matlaang syudad Adda ka no restaurant di Antinive ka agayim na. Ijay ka no ngagtrabaho. Kasta ka di? Una, ano saan na pala ti agtrabaho tap na makaurnong? Kaya't agtuloy tumanan. Sayang mat. Sapay naglaing mat dayjay nga ubing. Wan nga rod, masaysayang anak matlaang iti panagsardeng na. Ngam anya ngay nga rod. Sana balimanan.
ituloy nanto. Ni dyan pa lang, kan tiburido kyo, ti paggastosan nyo ita. Napay ka dila kay, rabi ipay laing ang mangririing ka. Bumangon ka man. Apay? Ada ka dilot mo. Awagan man ti anak mo, no, dalod. Anya? Madingamin ti tagtagainap ko. Apay, lakay. Basta maditi tagtagainap ko, may papaniti anak ta. Isu nga awagan, takayat ko akasarita. Ay, sapay awan lod ko. No ka ngamin, iso ti umawawag. Kasta ka di. Ay, hala, ituloy mo nga ti maturog. Siyak matad makaturog ka po itinay tagtagainap ko. Urayak latan nga aglawag, ta siya ako ti mapanaglod. Amuyo ka din, nanang. Nagmaditi tagtagainap ko di rabi Ha? Awagan nyo man ni Manang Badet. Ta kumustaan tayo. Anya ka di tinatagtagainap mo. Ngamin, oray ni tatang niyo. Kat isumot lang ang tibagbagana. Kasta ka din, nanang. Isu nga rod anasapa anapan ijay istor anagload. Ngam awan pa'y mat anak subli. Urahin tayo latan Kaya't kumata makasarita ni Manang. Hello, Badet, anak ko. Hello, auntie. Sino da ito eh? Kanaping agsangsangit ka. Siyak ni Vika, auntie. Tigayam ni Badet. Awanan ni Badet, auntie. Anya? Dual daw ngamin na sana simrak iti trabaho na. Di namat ngamin sungsung-batan ti awag ko. Iso nga'y maya kundi to'y dagos na. Namkas tayo matan tinaganunan. Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Tsaka mo no asino tinangaramit iti kastay gankuana. Ngam nasangput akalamo-lamo. Kan nadigos iti bukod na adara. Anya? Saan? Saan apod no dayt na? Saan? Apoy wakas tuloy anak ko. Una yung tigas na pasamak iti anak ta. Nagsimpat ti anak ta. No, apay ngay naramid na kan kuha na tigas to. Awan konsensya na no asino man ti aday tilikudan napasamak kan kuha na. Isubot lagayam bakas jay anagmadi ti tagtagainam mi ka ni dyan. Tagas to'y magdayam tinapasamak iti anak ta. Awanan ti anak ta. Nagsakit para kanyak ngay na makitag ti kastoy alangana. Ngawanan ti na. Diyos ko. Iti kinaado ti managtaktakas. Apay-pay lang at ti anak ta. Tinakapasamakan kastoy. Apay. Mangan ka na, Manang Kristina. Duan ngal daw, adi ka nang nangan. Jak pulos marik na tibising ko. Ha? Pampanunutak, no niya tinagbasulak iti Diyos. Taapay ngayon tulok na napasamak ti kastoy iti pamilya. Manang, di mo question na rin ti Diyos. No di ka, ikamang tayo kidikan ko na ti amin. Sana maturog ti na Marswa. Amunan o niya tinapasamak. Ken amunan o sino tinangarami di kastoy kanuana. Ket isunton ti makamu amang dusa. Malaksid iti dusa na. Itilintag ti tao no bilang matili. Jak amo no kasano nga klunag na ito yan napasamak. Nagsakit. Kan nagdangsan itirik na. Nangro na kanya ngay nana. Nakita mo ka di tempos dahi ti Facebook, bakit? Anya day chay lakay.
Nakalalingkad na iti mapaspasamak. At daman ka no pinataydan iti syudad. Babae matlang agtutubo. Sinaragda iti silid na. Anak. Kit naging gaita. Saan pa yan natiliw ti suspek? Tunggal at damadamag ko akasta. Malagip ko ti anak ta. Bakit? No saan napasamakan ko anatikas iti bagbaga. Siguro, nakaturpos matan. At ako mamot ng trabaho na akas iti arapaam na. Nagrigat alipatan dagiti lagip tinapalabas. Uray mano atawan ti aglapas. Saan lata mapunas iti panulot ko ti anuta. Sapay na kumain. Tano asino man ti suspek iti bagbagam a pinatay damanan. Sapay la kumatamatilyo. Kat ikaro na ikipagbalutan ti naramid na. Sapay la kuma, bakit? Sapay la kuma. Dua atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak, nga maging gaita kaslasaan ko payla ang amaaklon tinapasamak iti anak ko. Nang runa no adda dagiti madamdamag ko akas iti napasamak kenkwana. Nagrigat nga aklonan, nang runa iti biyang ti maysa nga ina akas kanyak. Nagrigat, nagsakit, nagsaem ti mapukawan iti anak. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapan ng yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Christina. Ken ka pagayam, Christina. Agyamanak iti ingkapan ng ibinglay iti kapadasam. Pudno asaan a mailadawan tirik na ti ina a mapukawan iti anak. Nang runa no saan a napakadaan ti pasamak. Ikamang tayo nga rod iti Diyos a namarswa ti amin, taison ti makaammo iti napasamak iti anak yo. Alakastan pagayam Christina, ket pagyamanak manen ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngag. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga inta ikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag, nga aging gaita, kat madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya.
Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali, talo tinagbalin nga anak mi ka ni Lauro. Ngamin, kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Unay matlakit din tigas-kasat mo, anak ko. Apay asikapay tinakapasamakan tikastoy. Mami, agarbisan. Agawid tayon. Agur oray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kano'y jail balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang ka ni manong yo. Sige, mami. Agawaan niyo, Amang nga nipigsa na ti todo. Juan, ala, umuna kayo. Umay kan, Chloe. Wan manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kamin tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nagitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok, ken mamatiak ngagbalin ka anaragsak. Itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo Agdarda naman ang tiagong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mangalak iti panyo. Mami. Oh, adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy po doon. Agdaringo at mami. Wan nga rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak ditoy mangalak iti yelo. Wan mami. Mami. Adadari tisbok itay. Kasla. Makasarsaruak. Mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka di? Uno anya? Awan magkit di, mami. Iso na lang ita. Kasla. Kapsutak, mami. Ay, Diyos ko. Anya ka di na ito yan na mapaspasama ka nang iti anak ko. Mabit lang tawag ak tamayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta ang tirik nam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim at ilupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabay-bay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami. Adaak lang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. Thank you, mami. Oray dadakil kami. Adda kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ka si bibihagak. Adaak lang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita kumati laglagi pa niyo akana ayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagman ta na ka umay ka, Lauro. Wan, kagapkapok lagi niyo sa ina. Apa, ay natin na pasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong, Daddy. Manipod ita. Kanayang nakuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kada kuwada, Vanji. No, Shak. Awan parikot iti dayta, Lauro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wan, nagsarita kaming din ni Miriam. Kat imanugot man.
Nasayat mat nga rod no kasta Lauro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy, amok nga doon tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita ang nagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? Ijay kanto, mami. Apan ko lang kitain na kiti babarkadak. Ay na, masansan matanti ruruar mo. Saan ka kumanamapan, Ijay? Ang mga nuad dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan ron ba nga pagdanagan nyo? Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak mo. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak mo. Dexter, anak. Konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka titad na sakit mi. Ikulong da kami latan dito balay. Please, mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo. Tadi yo kumamat ipaidam na ita kanyak. Dexter, anak. Di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutak lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak ka po iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanwa ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko na ito. Iso pang nga asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami. Adda hemophilia dagiti dua nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko na, doktor? Uwan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo. Dahito'y asakit, kat makuna a genetic. Wan numatawtawin. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na. Kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot ten dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Iti kasta kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Uray anya pa'y a klase ti therapy dayta. Aramidan yo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, uray manupay dayta. Si sasaganak amang dad. Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod na ti kwarta. Siya kung di makamuti dayta. Lauro. Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Tapos imbag dagiti anak mi. Kumusta ang dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa private room. Madamadan nga agin inana. Panagkunakit mabalin niyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato yun, inyalaan kay tikapim. Agyaman ak, Lauro. May bagam ka rin karagitan anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wen, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo siguro? Awan mo tiyakin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangro na dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray basit laang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan, matalimudawan.
Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut ka no ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Banji. Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ama ano tumukno sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. Di mo panunutan data. Kan masa, saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwada? Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbaling ka na sayahat kadakwada. Iso nga awan nga rudrason. Tapno si kati si diranda iti sakit alaklak aman da ita. Ngagsangsangit kayo, Mami. Nakariing kagaya man. Kumusta ang tirik nam? At nakadinasakit kan ka? Awan mat, Mami. Maladingitan aklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, Mami. Patib karam ko matipakinakam mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkab sa titikas na kasasaan niyo. Wala. Nga makikita kayo akas na. Akas na mapukpukawan ako matitikiran ti pakinakam. Mami, diyak kaya't makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadan kayo iti kasta asakit. Ano di kaya't yung asawa, Mami? Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y na ito sakit, Mami. Basta, baka yung kayang dating pasol. Baka nandan kami ti kastoya sakit. Dexter, anak. Dexter, saan mo kumasidarin, Mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy. Apay nga itayo lang ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay bating gamin. Kasi kapay lang tinagbalin ngayon namin. Saan kumanas ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat? Itikas toy. Manong Dexter. Diyak nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaag. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigon iti doktora ng taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Kaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matan anay anak. Di ka kumamatag sa wete kasta, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo iti kasta sakit. Ngam inaywanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Impatag kayo iti nalablabas pa ngam iti biyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, ti makita kayo iti kasta kasasaan. Huston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, jakit ti may tulan iti na iti manong Joshua. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay kada kayo. Basta tungag kayo lang kanyag. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pa'y bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit tintiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisanga ko.
Tumang, Siko, ang lalabasit naman. Kita nyo, inbalutilitam iti bagay. Diyos ko! Nagdaringungok mo't lang itay, mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawag akong jamayo. Nunas kan nga isubli na kay hospital. Aramidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Iti kasta. Ada pamigsam. Mami, sorry. Pakawanindak, no sinidir kayo gapiti sakit mingag kakabsat. Pakawanindak, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamid ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami. Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan ka mat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agbaliwan ti kasta at ratok kada kayo. Mami, agyaman iti amin nga anos ken sakripisyo yo. Saan nagapo kada kayo? Amang ano nabayag kami na simuko kini Chloe. Gapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang sa bali lat tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid a natal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buy-buya da iti ililanak ti init. Wan nga rod, iso na lang tamas asya nakadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makademila, mang namnama ak adumtang tumatlaang ti gundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wan amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin, awan imposible iti Diyos. Patsyag adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apa gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwa na dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na manang. Gusto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, Mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak ga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami ang naragsak, Mami. Ken maysa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami, ngamin, da kayo tinagbaling na inami.
Pudno na tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman ako unay ka na kayo anak ko, ha? Da kayo ti makuna, ha? Kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos? Ngamin, naadda anak iti anak, akas kada kayo. Malaksid natulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nag-asatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus-dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanan iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawyak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi nga agiina. Ti hemophilia ket maysa asakit a matawid. Daytoy asakit ket addaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang ken siko, ken daddo mapay a sintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy asakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nangiornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybay anti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alapad ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo ken kuana. Ken agyaman, kadagiti tattao nga addalaang iti sibay tayo, tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti inkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.